Оцу дийнахь бинчу кхайкхамо адам тӀе а горло. Оцу кхайкхамца адам тӀе а горло. Бахка а баьхкира нах. ТӀе бахка а баьхкира, тӀе горга а бина. ХӀара нахана орда ма дина, нахана хӀун оьшу, нахана яа сискал оьшу, болх бан меттиг оьшу, бертахь бахар оьшу. Изза некъ хьакховдийнарг бара, изза некъ наха далийцира. ХӀинца хӀун оьшура вайна? Вайн къоман уггар диканиг лууш волчо дан дезарг хӀун дара? Элхьамдулиллахь аьлла, массо а вовшашна къинтӀера а ваьлла, барт хилла. Хьажал, массо а къомачул дика. Массо а хӀуманна юкъахь, массо а агӀонна юкъахь хьалха а ваьлла. Дуьненна а вовза а вовзуш тахана хьалха ваьлла. Куьйгалхо а ву вайн. Оцу куьйгалхочо бохучунна тӀаьхьа а соьца. Цунна тӀаьхьа Ӏадда. Ваьшна оьшург хӀара оьшург олуш, хӀара деза, хӀара деза а олуш. Вешан белхаш Ӏийча Ӏад. Ден вазло, луьра хьовза ма дайтараш. Цкъа, шозза, хьан дан дуьхьал кхиъча, тена хьовзадайтараш бу. Оцу къоман шен боьхначу барто хьовзадойта. Цхьа агӀо езаш цхьаберш бовла. Со бен мила хилла олий, тур а доккхий, цхьаъ хьалаву, оцунна тӀехь цхьа мелкий кучка йолу, тӀаккха цунах долу хабарш, дийцарш а хуьлий. Барт хила ца луучо юккъе чӀийш а кхуьйсуш, и цӀехь хьалха а йолуш. Иштта дакъаза доккхуш. Дала мукъалахь хӀинцачул тӀаьхьа иштта хуьлу хӀинца. ХӀинца оцу 23-х. Вай цӀе йолуш волу стаг ша верг цигахь хир ву. Ара а девр ду вай Дала мукъалахь. Вешан халкъа а, махка а барт буйла хоуьйтур ду. Барт хилийла хоуьйтур ду, дехьарчунна а, сехьарчунна а.